Góða kvöldið, Góð kvöldið. velkomin í úrvalsdeildina í Brits. Við erum komin hérna ansi langt í keppninni, það bara eiginlega einn leikur núna í kvöld og svo bara úrslit eftir viku. Með mér í kvöld, ég fengi eitt gest, Gunnar Björn Helgason, velkomin Gunnar. Já, þakka fyrir. Hvernig líst þér á þetta? Þetta verður bara spennandi leikur, held ég. Já, við erum að fá hérna Gunnlaug Sævarsson og hann að spila á móti Gabrieli Gíslasyni. Hvernig líst þessar tvær sveitir? Mér líst nokkuð vel á þetta. Þetta gæti verið mikið aksjón í kvöld. Það má búast við því, það er mikið af svona aksjónspilurum í þessu og rosalega erfitt allavega fyrir mig að giska hvernig þetta fer. Já, þetta gæti verið bara svo 50-50 leikur. Já, sko, pörin sem er að fara að spila, það er við erum með hérna eitt gest frá Noregi, Torkil. Hann er að spila við Aron okkar. Já, hann er að spila með Gulla í sveit, eða Hann ekki? er við Gunnlaug í sveit og svo Gunnlaugur og Vignir Vignir Hauks. Hauks. Já, Og hinum megin eru feðgarnir. Gabriel hefur nú verið með okkur hérna í lýsingum oft. já, Gabriel Gíslason og Gísli Steingríms, pappa. Hárgreiðslumeistari, Já. algjör snillingur að klippa. Já, Og pappans, hann er segur í svo pappans. já, hann er búin að lengi að. Og svo erum við með á hinu borðinu, nú hálfur dottur úr. Karl Greta Karlsson og Jón Ingþórsson. Jón Karl- Ingþórsson að koma beint úr Páskabrits. Það er rétt, það var mót í dag. Það var mót í dag. Föstudagi langa, Já, það er rosalegt. Og við að spila hér líka og já, það er alltaf, það er engin pása. það er engin pása. Jón Ingþórs var að spila þar Kristján Ólafsson og lendi í 3. sæti. Hann lenti í 3. sæti og bara beint í þetta. Beint í þetta á hálftíma pása á milli og bara brunað heim. Brunað heima, svakalegt. Það er svakalegt. Og í 1. sæti verður Guðmundur Snorrason og Kjartan Ásmundsson. Guðmundur hérna keppnistjóri. Guðmundur Snorrason, já, keppnistjóri. Já, Og öðru sæti var Daniel Sigurðsson, kallaði Tjokko og Guðun Einarsson. Guðun Einarsson sem við kvöldum listamanninn. Já, listamæðurinn, já. Já, skemmtilegt. Ég sá að voru eitthvað 24 pör sem mættu. Já, fín bæting. 48 manns. Já, Á föstu dag langa. svona heilugum degi. Já. Það Í er okkar trú. Þetta er svona- ekkert skarra að gera á föstu dögum. Nei. Heldur en að spila. Nei, mitt. Þetta er oft svona ágætt að fara bara og taka í slag. Já. Já, en sko venjulega þá gisku við. Ef að giska, ef að spá. Nú erum við spáum þetta. Ég tapa nú í svo alltaf, en það er allt í lagi. Ég ætla að spá að annar liði vinni. Já, það mun sennilega gerast. Annar liði vinnur. Já. Að þetta er þannig keppni, sko. Það getur ekki enda jafntefli. Nei, ég veit það. Þurfum að halda áfram eða jafnt, sko. Já. Byrjað þú að spá? Sko, hann er náttúrulega með okkur í sveit þarna, hann Gabriel, það er voðalega vondi maður. Ég held samt, sko, ég var að spila á móti Aroni og Ragnari á Íslandsmótinu, Já, það var núna síðustu helgi já. og þeir voru góðir, Já. þannig að ég ætla að spá þeim sigri í kvöld, þannig að Þú ætlar að spá, vinna með 11, 30-19, þú ætlar að spá Gulla Sævar sigri, já, sveitinni. 30-19. Já, verð ég þá ekki að spá Gabriel sigri? Jú, þú ert nú að spila með hann á þriðjudagskvöldu, þú voru nú helst að spá hann sigri, það ekki? Jú, ég gæti... Annars nenni ekkert að mæta aftur. Já, ég gæti nú verið leðilegur að spá mótunum. Sko. Nei, ég ætla að spá honum sigri. Hvernig ætla ég að spá? Ég ætla að spá að þeir skori 50 imba. 50 imba? Já, þetta hefur verið aksjón. Og Gulli Sævars skori 35 imba. 50-35 Ég hugsa við fáum flugveldasýningu. 30, sko, það er, Það er svolítið mikið. þetta eru þannig sveitir, sko, þetta gæti orðið 60-70 imba, sko, Já. það er alveg rétt, sko. Ég ætla að vera bjart sitt á að við fáum skemmtileg spil. Íslandsmótið var helgina, síðustu helgi, Já. var eitthvað óvænt þar? Nei, var það? Kannski einna helsta sölufélagið satt eftir enn eitt árið með Já, einum, tveim við imba. erum með eina sveit sem er svona, ef við slettum aðeins, svona körst, Já, hún bara er alltaf númer 13 já, sölufélagið. og þeim vantar bara alltaf eitt slag. Eitt slag, einn imba, eitthvað staðar, en Það ættu nú eiginlega bara að fara að fjölga sveitið mjúkslit. sveitum í 13 og leyfa þeim að vera með. Þetta er bara svo, Kannski, þetta er sorglegt. þetta er svolítið sorglegt, en stundum, mér finnst þið stundum vera sínir vestu andstæðingar stundum, sko. Þriðja sinn á 4 eða 5 árum, Já, eitthvað sem svoleiðis. þeir eru bara eitthvað innan við vinningstegi frá því að komast inn. Já, Þetta er náttúrulega svolítið, þetta er rosalegt. þetta er rosalegt.
En mótið uppi þannig að það voru 38 sveitir Já, og spila eftir svoköllu Monrad-kerfi, þar sem að efsta sæti spila við í öðru og svo framvegis. Og svo þegar mótinu búið, þá fara bara 12 efstu í úrslit. Já. Sem við spilum í loka apríl. Já. Þar spila allir við alla. Og það spila allir við alla og svo síðasta daginn þá spila 4 efstu. Allir við alla aftur. Allir við alla aftur. Þannig að það verða 15, 11 pluss 3. Það eru 14-16 spilaleikir. 14-16 spilaleikir. Þetta voru 12 spilaleikir. 12 spilaleikir. Það er miklu meiri spilamennsku í úrslitunum. Já, ekki alveg 50 spilum meira. Já. En nú við spilamennska hafin. Já, ég þá ekki bara að fara að demba okkur í spilamennsku. Jú. Er fyrsta spil komið. Við þurfum ekki að tala meira hvað er búið að vera að gerast og svona. Við skal koma inn á það aftur síðar. Við sjáum að Aron og Torkil að spila hérna í austu-vestur fyrir Gulla Sævars og þeir spila eitt hjarta hérna í vestur yfirfærsli Spaða. Já, þeir að spila bara standard. En Gabriel og Gísli að spila sem við köllum sterkt lauf eða precision. Já. Og við kannski komum inn á það á eftir ef þeir opna á laufi eða tíkli þá er það gerfisagnir. Sýna ekki litina, það er bara að vera að sýna punkta og svona. Sýna punkta, svo kemur í ljós í næstu sögnum. En við erum með hérna einhverja 14 punkta á móti 9 og 4 spaðafitt. Það er ekki nóg í game. Nei. Svo að þeir norrmenninir, við kalla Aron, hann er svona hálfur normaður eða ekki? Já, hann fennu að styttast í að vera bara alvöru normaður, hann er búin að búa svo lengi úti. Hann er búin að vera svo lengi í Noregi, kallinn. Þannig að þeir stoppa bara í 2 spöðum. Það er ekki bara nokkuð þægilegu samningur. Jú, mér sýnist það. Það tígullin sé svona leiðilegur. Já, Anstæðan er ekki búin að spila hjarta, það er bara kannski að fá trompun. En það er náttúrulega oft þjórt með svona kongin annan í trompi, þá viltu nú ekki helst að vera trompa mikið. Nei. Já. Nú er þetta þriðislag varnarinnar og svo fá þeir væntanlega hjartaslag og tíguslag. Já, núna fá þeir hann hvort trompun eða tígulslag seinna meir. Ég væntanlega bara hjarta núna eða stunga tíkli og þá fer tígulúserinn. Já, kemur út á 1. Kemur út á 1. Nei. Hann spila bara Spaða aftur. Og þá er þetta bara svona alltaf gott að byrja einu svona léttum 110 kallið, eða ekki? Það er alltaf þægilegt að vinna fyrsta spil. Já. Þægilegt að byrja svona kannski ekki að þurfa að spila slemmu sem þú þarft að finna ykkur skvísi í fyrsta spili. Það er ekki alveg það skemmtilegt sem maður lendir í. Ekki gott að byrja þannig að maður fyrir niður. Nei. Við komum til með að svona þegar að flakka á milli borða, það er náttúrulega verið að spila á öðru borði líka, það er bara gert svo þessi samaburður. Þannig að við sjáum að hinu borðinu voru norður suður í 3 tíklum og fóru 50 niður. Þannig að Gunnlaugur er að taka 2-0 fórustu hér. Já, í embum talið. 110 krónur mínus 50, það er 60 og það er ekki 2 impar. Og 2 impar. Þannig að núna verður þá eftir nokkra sekundu, þá sjá efst upp í horninu, þá stendur E2 alltaf, þá breytt úr 0 í 2. Já. Það var kannski lognandi á storminu. Þú ert búin að spá mikilli flugeldasýningu. Já, þetta spil bauð nú ekki upp á mikið. Nei, en samt komu 2 impar. Já, en veistu vestur áttu töluna. Það er svo merkilegt þó að það séu allt svona reyndir spilara. Þá verður kannski bara 2-3 sem sami samningur fyrir spilara á báðum borðum. Já, það er náttúrulega verið að spila mismunandi kerfi. Já, og svo eru bara, og menn horfa mismunandi á spilin. Það er einmitt máli, Sumum finnst að þú að melda þetta, eða segja þetta, og öðrum finnst að það bara rugl og svo framvegis. Þannig, það er nú skemmtilega við Bridge, það er að ræða þetta endalaust
og maður hefur í sjálfu sér aldrei beint rétt fyrir sér svo í skákinni sko. Í skákinni getur bara að setja í tölvu og hún segir hvað átt að leika. Já. En í bridge þetta svona reynsla og tilfinningar og svona meira. Já. Hérna standa austu-vestu 4 hjörtu, sýnist mér, í fljótu bræði. Já, tíunni liggur 3-2, hjartakongurinn liggur ekki fyrir svíningu. Og þá eru 3 tapslægir, 1 á lauf, 1 á tígul. Nema komið tígull út, þá það máli leyst. Þá gefur engan tígusla, ef að sem sagt söður hefur leiki 4 hjörtum með tígli. Já. Nú eru væntanlega einhvers konar, við köllum þetta Bergenreis. Já, allir þetta sé ekki sterkasta Bergenreisið hjá. Allir það ekki, það sína fjóllit og nokkuð góð spil. Já. Gabriel kemur inn á 3 spöðum. Já, flott sögn. Við hættum og nú kom bara 4 hjörtu. Og Gísli fer nú ekki, hann með algjörlega sko svona 0 hönd sko. Þó hann eigi tromp sko á móti Makker. Hann var með useless hönd nánast sko. Þá hjartakongurinn alls ekki góðu punktur. Hann veit að Makker á bara 1. Anstæðan er búin að 0-1. 0-1. Anstæðan er búin að segja stega 9 lágmark. Já. Þannig að þetta bara getur ekki verið góðu blindur. Hann passar. Hann endaði með 55-60 ára reynslu. Hann er með mikla reynslu. Dettur ekkert í svona. Nei. Og þá kemur alltaf spaða 5 út og þetta verður nú bara spaða 5 út og einfalt spil. Það er ekkert. Og hvað? Þú bara. Og 10 slægir. Já. Hún er ekkert að losna við lauftaparana. Svo bara einhvern tímann spilaru tígulkong og. Já. Og tígli. Já. Hún líklegt að þetta spil falli. Hvernig fara nú, ef við spáum, hvernig fara 5 spaðar? 4 spaðar segir. 4 spaða, þá gefur 1 á hjarta, 1 á spaða. 500 niður. Já. Og 800 með stungu. Sko. Já, laufstungu. Já, sko, anstæðan getur fengið 2 slagi á tromp. Já. Þannig að það er að taka 4 spaða, sko, 3 niður og dobla á hættinu, þá er það bara helmingi meir en game. Já, 10 bara út. Já, þannig að það kannski er einhver sjens að það gerist á hinu borðinu. Ég held að við ættum bara að fara strax yfir á hitt borðið, skoða hvað er að gerast þar. Þetta verður ekki skemmtilegt spil í cardplayi, sko, því að það er svo einfalt. Já, þetta er að gerast nákvæmlega eins hér, aðeins öðruvísi sagnir, 2 gröndir, það sem við köllum Steinberg, sýnir áskorunarhönd eða geimkröfuhönd. Með 4 liti hjarta, oftast með 4 liti hjarta. Já, og svo koma 3 spaðar inn á, og austur segir 4 lauf, hann segist eða fyrirstu í laufi, og vestur tók þátt og þá sagði hann svo stegar nú bara svona ekkert vola mikið með 4 hjörtum og dóu sagnir þar bara. Ekkert óvænt. Gulli er, það sem við köllum flair spilari. Já, hann er tilfinningaspilari. Spaða 5 væri svona sem við allir svona mennski menn myndu spila út. Já, við fylgjum bara ströngum reglum. Já, við spilum svona 3. hæsta og svona, en hann á til að gera svona ýmislegt. Já, hérna brýtur hann þá reglu. Já. Sem sennilega mun aldrei kosta neitt. Ekki í þessu spili, þannig vildi hann kannski bara leggja niður drottningu og skoða blindan. Kannski var kongur annar í laufi borði og kannski þurfti hann að vera inni til að spila, sko. Það geti verið. Svo var Austur búinn að segja og hann þurfti að spila tíkli. Já, Makki gæti alveg átt ásdrottningu í tíkli. Einmitt. Og þá viltu vera inni. Já. Og núna kemur bara í ljós hvernig spaðastaðan er fyrir Vigni. Já. Nú sér hann að Jón trompar, þá veit hann að Gulli á 3 spaða í suður. Nú kemur hann bara með að taka trompi 2 svar og fría tígulinn og við bara fáum að þetta verður bara eins á báðum borðum. 4 hjörtu, 4 og 20. Já. Svo við erum að fara að spila hérna 14 spil og sigurinn í þessum leik eru komin í úrslit. Já. Og þar gerist nú eitthvað sem við hefum aldrei haft í bridge-mótið áður og þeir eru að fara að mæta Sveit Grant Thornton. Já.
og þeir þurfa að vinna þá tvisvar. Já. Vegna þess að reglur mótsins eru þannig að alla sveitir mega tapa einu sinni. Já, Grant Thornton hefur ekki tapað. Grant ekki búin að tapa leik. Þannig að það sem býður þeirra hérna, að það er að lumbra tvisvar á okkur, sem við erum báðir í Grant Thornton sveitinni, að þeir fá að vinna okkur tvisvar. Þeir þurfa að vinna okkur tvisvar til að vinna mót. Hugsa hvað það verður gaman fyrir þá, sko. Já. En það verður annan föstudag, þá verður þessi fyrsti úrslitaleikur sem hugsanlega verður svo eini. Já. Því ef að Grant vinnur, þá er bara þessi sería búin, en ef að Grant tapar, þá fáum við aðra viku. Já, eftir 2 vikur, þá verður seinni úrslitaleikur með þarf. Ef að þarf, já. Nú er væntanlega bara hendi Nonni spilunum á borðið og segir skef ykkur einn á lauf. Það er mjög algengt á þessu svona leveli, þetta er það góði spilarar að þeir leggja bara upp. Já, við erum ekkert að eyða tíma í það að vera... En stundum kannski nennur ekki heldur og bara klikkar á slægina. Já, það er aðeins öðvöldar þegar maður er í tölvu, sko. Já, einmitt. Þannig að maður er að spila með spil, þá leggur maður oft bara spilin á borðið og segir já rest. Sýna þeim spilið. Gefur hann laufslægin. Eins og þegar maður er að spila svo löng móti eins og Íslandsmót, sko. Einmitt. Þá er maður ekkert að eyða tíma í ykkur spil þar sem maður á. Þetta spil fjall. Já, kom ekki óvart. Gerðist það sama á báðum borðum og þá þýðir bara staðan er ennþá 2-0 fyrir Gunnlaug. Hérna er austurmiðaldi skemmtileg spil, norður á líka opnun. Suður gæti hafið leik með 3 tíklum á þessum hættum ef við skoðum bakkan upp í vinstra horninu. Hann opnar á 2 gröndum. Já, þetta sýnir lélega hindrun. Með lálit. Já. Kemur vantilega pass hjá Kalla. Vigni segir vantilega 3 lauf. 3 lauf, leitandi. Og hvað segir austur? 3 grönd. Er eitthvað annað að gera? Nonni er vísu dálítið varkárspilari. Já, ég hugsa... Ég held samt hann segir 3 grönd. Já, marga punkta. 17. Þetta er close, hann veit hann á 10 gul sko fyrir aftan hann. Hann býst við því. En hvað það makkar til þetta standi? Já, kannski lauf, 3 laufi, okay. Doppl og 3 tíklar og 3 spaðar og 3 grönd. Já, það er ekkert ólíklegt. 10 út og meiri 10 og þú átt 9 slagi beint. Já, og 5 á lauf, 1 á tígul. Já. 3 á hjarta, það er bara svína hjarta. Það er ekkert annað að gera en að svína hjarta, ekki að fara í spaðan með tígulinn opinn. Nei, það er ekkert ekki. Þannig að við búumst við að Nonni sé að fara að fá hérna 600 kall. Já. Hún segir Nonni bara, segir 3 grönd. Hann getur ekki passað 3 spaða. Nei. 2 spaða bara og... Já, og... Kalli hefði getað verið að melda þetta á 4 í spaða. Einmitt. Nú kemur bara vantilega tígul drottningu út upp á ás og 7 tilbaka. Nú er alveg spurningum að melda 4 tíkla, þú það er nú átt ágætt spil í því. Já, það er rétt. Þetta var glæsilegt hjá Vigni, mér datt þetta ekki í hug. Já, gott röffinguvalju þarna í laufi. Já, hann fórnaði bara. Hvernig fer það? Já, austur getur nú lítið gert annað en að dobla það, held ég bara. Sko, þeir gefa 1, 2, 3, 4, 5. En það kemur tígull út. Skiptir það einhverju máli þegar spaðakóngurinn liggur og þú ert bara með 3, þú ert bara með þessa lúsera. Já. Tígullin er 2-2 og það vörning getur ekkert gert. Já. Þarna voru réttar hættur fyrir Vigni til að melda 4 tíkla. Já, þetta verður ekki að gefa honum hrós fyrir þetta, sko. Hann sér náttúrulega, sko, að sennilega er Nonni að byggja þetta á lauflengd. Og ef það til dæmis er 6 lauf, þá er ekkert, og 10 kongur, þá er ekkert... Þá er þetta bara komið. Já, svo sumum góðum degum getur þetta jafnvel farið 1 niður þess vegna, sko. Já, hún getur átt mjög góða fórn þarna, sko. Já, nú átti Makki bara svo rosalega léleg spil. Makki getur alveg átt 7. tígulinn. Já, kannski gosa 10, 7 tíkla og 1 kóng, hjarta kóng eða eitthvað, þú veist, þá ertu nú komið slatt á slögum. Já.
og spaðasvíningin leiði, sko. Það bara hugsaði að geti bara þess vegna staði, sko. Ekki smá draumórar, en svona 1-2 niður og býst við því. Já, ef þú sleppur 1-2 niður, þá ertu bara í fínum málum, sko. Já, þetta hérna starffræðin í spilum á þessum hættum, sko, að standa 3 grönd, sem eru 9 slagir, eru 600, sem austur og vestur fá, en að vera doblaður hérna á 4. þrepi og þú farð 8 slagi, þá fá þeir bara 300. Já. Sem þetta spil endi í, og það græða 300 kall, sko. Það ekki 9 bara. 8 eða 9 bara. Já, það nefnilega. Það helviti gott, sko. Minnir að sé 8 bara. Já, það var... Mjög góð sögn hjá Vigni. Nú er hann bara að fara að trompa þetta, tekur spaða ás, trompa spaða heim, trompa laug og... 3 grönd pluss 1 vestur á hinu borðinu. Já. Þarna var þessi rosalega aggressífa opnun, hugsið ykkur, hann á bara 3 punkta og opnur upp á 3. þrep. Já, ég var svolítið hrifinn að með þessum hættum. Já, þetta eru hætturnar. Setur svo rosalega press á anstæðan. Já, hún gerir það og þetta bara var til þess að Gulli er að fá hérna þess að 330, er það ekki 8 impar. Þannig að nú er staðan orðin 10-0. Já. Trompar hann bara með ás og spila tíkli og spilaði búið. Jep. 10-9 er farin, þannig að hann getur bara látið 7 rulla, sett 5 í og lagt upp. Kalli Greta var bara búin að nota 10-9 það. Ok. Þetta verður nú bara að segjast eins og að þetta er bara glæsilega gert hjá Gulla og Vigni, báðum. Gulli að opna og Vigni að taka þessa góða ákvörðun. Já, nú eru við komnir. Já. Hvað er ekki 10 lifir í impum? Já, nú þurfa þínir menn að skora 50 impa í næstu 12. Já, það eru ekki að fara að gera þessu spili. Ég held að þú sért ekki að fara að hitta alveg á þetta. Ekki ennþá. Ekki ennþá, maður veit aldrei. Veit aldrei. Þetta er nú svona frekar dölspil. Kemur hérna 1 laug, þeir spila bara standard. Kemur ekki bara 1 grand hjá Gulla? Gulli er vísu vanur að spila alltaf sterk laugkerfi, en hann spila standard við Vigni. Ok. Kemur bara 1 tígull sem er væntanlega bara eitthvað skonar neita hálit sögn. Já, þetta gæti verið eitthvað túið sögn hjá hann. Já, væntanlega eitthvað svoleiðis, annarkoð tígull eða bara vildi ekki segja grand. Við sjáum hún er aðlörtuð. Og nú kemur grand til að sína bara skiptinguna og punktana 12-14 og Gulli segir bara á það og hann er í 10 punkta þá á hann bara svo léleg spil það stendur kannski 1-3 grönd standa kannski í svona 1 skipti að 10 með svona spil. Já, nú sjáum við að kassin hjá Gulla verður hvítur. Það þýðir það að hann er blindur. Þetta eru spilin sem allir spilar að sjá. Það er hvíti kassin. Það er hvíti kassin, já. Hefur þetta alltaf verið svona? Þetta er búið að vera svona eftir áramót. Já, ok, ég hef ekki tekið til þessu fyrir. Þetta var góð aðtögun hjá þér. Hvernar? Sko, hvað eru að fara að gera hér? Þú ert með kóng drottningu gosa í öllum litum nánast. Já. Alla í laug og spaða. Já, fer ekki bara laufið? Jú. Það virkar eðlilegt. Og spila svo 10 og svo ef það er gefið, spilar það ekki bara spaða. Það er ekki nokkuð veginn búin að tryggja þið spilið. Kannski ekki alveg. Ok, Kalli þarf að dúkka þetta. Nú er Makki búin að setja lítið og lítið laug, þannig hann ætti að 2. 2 eða 4. 2 eða 4, hann veit að það er ekki 4, það er bara 1 úti, þannig að hann á að gefa þetta. Já, þetta er dálítið trikki, sko. Það má alls ekki drepa þetta, sko, þá held ég spilið sér búið. Já, glæsilegt, góðu Kalli. Það lítur alltaf að rétt að dúka þarna. Já, nú kemur kannski spaði. Ok, meira lauf. Nú hendur þú bara... Nú verður að gera það. En veit hann spaðastöðuna? Hann má ekki
Hann þarf að halda í hjarta, sko. Það má alveg hendi inn spaða. Já, hann kannski, já. Ok, þetta ekki búið. Og 10, hann heldur bara áfram með spaða. Ok. Hvað sagði að þá komið margar slægi? Hann er komið 7. Hann er komið 7. Já. Þurfti hann ekki að svissi yfir í 10 hjarta gósa þarna þegar hann var inni? Og Jón ekki að henda hjarta? Sko, hann þurfti að svissi yfir í hjarta gósa, Jón ekki að henda hjarta og svo þurfti að dúkka spaðan. En sko, getur hann ekki alltaf bara að fara heim þá á? Já. Þetta er náttúrulega frekar erfitt spilið vörð. Sóknin með 24 púnta, sko. Ég veit það. Þeir eru nánast með geimstyrk, þannig að það orðið helvít erfitt að vinna hérna. Erfitt að hnekkja einu granti, segir. Góðu Vignir. Já, fekk yfir slaginn. Já, kannski ætla hann að enda að spila hann eitthvað með tíklinu núna. Það er bara 1 tíull úti. Já, hann veit að Jón á spaða eftir. Ég er að segja það, sko. Þannig að það ekki bara eðlilegt að leggja niður hjarta á. Hann ætti ekki að spila tíkli, sko. En svona. Já, getur verið að fá 1 impa hér aftur. Þetta er allavega ekki slæmt Ísöld. Byrja rosalega vel. Sveinn Gunnlaugs. Komið 4 mjög góð spil. Já, þetta er alveg. Ekkert slys. Ekkert slys. Og eitt gott. Já, næstu 1+1. Þetta gæti verið 1. Þetta gæti líka fallið. Þetta er svona, þetta er ekkert þægilegt spil í vörninni, veist. Nei, þið líður nú ekkert svakalega vel þegar þú sér þess að 10 púnta komið upp í blindum. Reynsla þeirra sem par, Jóns og Kalla, er það eitthvað mikið? Ég man nú ekki eftir því að þeir hafa spilað mikið saman. Nei, þeir eru ekki verið að spila mikið saman. En báðir mjög sleipir spilarar. Já. Ég spila til dæmis mjög mikið í sveit með Jóni þegar allir Íslingar föndu Madeira. Já, ertu ekki búin að spila með hann einhver 4-5 ári í sveit? Allavega það, hérna sem sagt þó að Vignir í 6 spaða, þá eru hætturnar þannig, sjá hann á rauðu. Rangar hættur. Nú finnst hann ekki að nógu góð spil til þess að opna. Hann kemur bara inn á einu spaða núna. Ok. Og austur á svo sem enga sögn. Nei, hann segir bara pass. Og suðurættinu kannski aðeins að kíkta með 2 spöðum. Já, taka pláss. Þá hann veit að þetta er ekki okkar spil. Og doppl, já. Og 3 lauf. Eitthvað annað að segja. En 3 lauf. Makkaropna á laufi. Og 3 grönd. Og hvað? Já. Þarna var, sko, þessi litla, En hvað átti ekki bara 9 slagi? Nei, 8 slagi. Sko, laufkongur liggur ekki, þannig að með spaða gósa út, þá er bara eðlilegt að svína laufi, og svo kemur meiri spaði, og þá farið það engan 10 slag. Farið bara 8 slagi. Það farið 3 á hjarta, 2 á spað og 3 á lauf. Þannig að, hvað voru með marga punkta milli handana? Hann var með með 26. Voru með 26 punkta og stoppuði 3 laufum. Já.
og verður svona að fara að grafa því. Já, en það gengur sko... Kom til greina að segja bara 2 grönd með vesturspilin, segjast bara í 18-19. Þú ert með 2 stopp í spaða. Kom til greina. En ef vestur opnar á Laufi, og norður segir pass, nú kemur 1 grand í austur og pass og 3 grand. Já. Nú þarf það að finna spað út. Nú kemur hjart út. Og þá er þetta búið. Það er hann, já. Það er engi vörð til eftir það. Nei. Af því að 10 lásin er réttur, þannig að þú getur í fyrsta lagi hleypt bara hjartanu á 10. Það er slagur 9. Já. Og þó þú gerir það ekki, þá samt vinnur þú spilið. Já, þú hefur nóga tempóum til að finna út úr í hvernig þú vilt spila spilið, sko. En 3 lauf eiga nú ekki að vera neitt vesen, er ekki bara að spila tíglið að kóng, er eitthvað annað að gera? Nú ertu komið 9 slagi, ekki? Komið 4, 5, 6, 7, 8, 9. Komið 9 slagi, og nú ætlar hann kannski að reyna að fá okkur á fleiri. Já. Reyna að trompa tígur. Trompa í tígur, já. Er það því ekki? Ekki að spila laufi núna. Jú, spila bara tígli, jú. Þá getur hann kannski nelt honum inn á hjartað. Það var hann eitthvað svona smá fastur. Og líka núna, nú getur hann ekki stungu. Ef hann spila tígli. Já, bara hann stungu í. En þeir þurfa að finna það. Nú kannski ekki átt að drepa másnum, kannski að drepa bara með drottningu. Eins og nætti ásdrottningu. Sko, ef hann tekur núna 2 lauf og endar heima, þá er suður. Hann skvís. Svo sem við kallum skvís. Já. En ekki lengur. Nei, nú bara tromp. Nú bara trompa. Ok, þetta vinnst þá slétt og þeir fengu 1 áðan. Nú skulum við fara á hittborðið. Sjá hvað er að gerast þar. Þeir voru að fá góða tölu að við höldum. Hér eru 3 grönd. Og hvað kom spað út? Býttu nú við. Hann er að fara að standa þetta. Stakk hann upp. Ekki hitt hann í lauf. Komið lauf út. Það verðist að komið spaði út. Nei, það kom lauf út. Það er bara komið lauf út, sko. Hann Gabriel hefur ekki komið með spað út. Það er sérstakt. Já, Makki sagði náttúrulega 2 spaða sem oft indikera stuttan spaða. Já, í multi. Þetta er samt stór ákvörðun. Þú átt nú bara 4 hundi í laufi en þú átt góðst að 10-9 í spaða, sko. Já, þannig að þetta er ekki gott. Það er ekkert annað en að gera en að Þar var stór séns hjá Sveit Gabriels því að þeir gáttu fengið hérna 50 kall og 4 impa, þá var staðan verið 11-4. En nú eru að fara að tapa 290 sem eru 7. Þannig að staðan er núna 18-0. Spáin mín er alltaf að verða verri og verri. Heldur betur. Sjömpar, 18-0. Hérna, já, komið lauf fjarki út í 3 gröndum. Hérna er nú 50% 6 tíglar og 6 spaðar. Tæp 50%, það hefnast ekki.
Já, þetta svíningaslemma. En ef þið samþykja spaðun og spyrjum ása, þá kemur ljós að vantar 2 ása og þá ættir nú að stoppa. Sko, styrkur austu-vesturs nú frekar takmarkar upp og það reyna við slemmu. Já. Kemur væntanlega norður inn á 2 spöðum. Sýnir hjarta og lálit. Væntanlega, sumir spilir þetta síni hjarta og lauf, en flestir spilir þetta bara hjarta og lauf eða hjarta og tígull. Já, ég hugsa þessi nú bara 2-3 pör á Íslandi sem spila þetta sem hjarta og lauf. Ok. Þannig að á Torkil nóg fyrir 3 spöðum hérna. Þannig að nú sjáum við að Gísli, nú hann alltaf að fara allavega í 5 hjörtu, eða ekki? Að forna. Jú, hann ætti nú bara að melda 5 hjörtu hér. Já. Torkil gefur 3 hjörtu sem gott reis, passaður, hann hafði einhverja 10 punta. Væri 5 hjörtu bara fín sögt, stilla hann uppi vegg. Já, láta á giska aðeins. Pass, já, ok. Ekki, þetta svona ekki eins og ég hrifin að hvernig spila. Nei. Að leyfa anstöðun að melda svona látlaust, sko. Já, náttúrulega eina sem hún græðir á þessu, þá sjá þeir ekki, sko, fyrirstöður og svona? Nú þurfa bara að giska og stekku bara í 5. Já, ég að segja, en ef þið melda þetta ekki svona, þá, veist, nú heldur Aron kannski að Torkili eitthvað að hjarta. Já. Já, ég heldur bara, ég ekkert að hugsa spilið svona, og bara melda sem heldur á og svo bara kemur í ljós hvað gerist. Já. Hann hlýtur nú að forna samt í 5 hjörtu. Þetta svona smá svona öðruvísi leið. Nei, hann ætlar ekkert að vera með. Makki getur nú átt mun betri spil fyrir 2 spöðum. Hann heldur hann sé nokkuð að horfa á fréttir eða það ekki búnar? Já, hann kannski ekki að horfa á sömu spilu við. Já, skulum við sjá til hvað gerist núna þegar koma 4 spaðar. Austur alveg útmeldaði núna, hann. Hann á bara 4 spaða og hann spurning hvort. Bara 3 hundi spað og 2 svona sem kallum kontról. Kongurinn 1 kontról, ásinni 2. Þetta svona, já. Sko, fornin hún allt í lagi, hún ekki 500? Já, jú. Ég verð nú að segja það, ég skil þetta nú eiginlega bara ekki, hvernig finnst þetta að melda það? Finnst þetta ekki ágætlega að melda? Jú, það var vel meldað. Fórnin var ekkert rosalega góð. En þegar blindur kemur upp, þá viltu nú kannski, og eftir meldingar, þá viltu nú kannski verið í slemmunni. Heldur betur, og býst náttúrulega við að spaðin liggi. Já. Hljómar allt þannig, já. Þú sér að anstæðingarna eiga 10 hjörtu og eru utan hætti gegn á og melda ekkert. Já, þá fellur þetta spil. Sko, ég ekkert viss að þeir eru fengið að spila 5 hjörtu. Mér býst nú við að Aron hefði kannski farið í 5 spaða. Það ekkert ólíklegt. Það hefði kannski alltaf fallið þetta spil. Já, það þarf að láta að vinna fyrir því. Já, þetta svona. Þarna gáttu við melda spilið í friði og verið nokkuð vissur að þið væri ekki að missa af slemmu. Já, þetta eitthvað sem við getum talað við Gísla á þriðjudaginn. Já. Á þriðjudaginn þá spilast Britsfélag Reykjavíkur. Já. Þetta nú svona frekar, svona dölspil. Þetta fellur bara. En hvernig er þetta með Íslandsmótið? Við vorum með, 38 sveitir? Já. 2 meir en í fyrra. Manstu hvað voru marga fyrir 2 árum? Voru þá 34? Eða 32? Ég man það ekki. Það hefur verið milli 30 og 40. Já, 38 var gott. Já, það er svona, sko, síðustu 2 ár hefur við ekki verið að ná því. Ég hugsa við verið í kringum 35. Sko, ég að norðan. Já. Ég sakna rosalega mikið spilaðan á norðan. Já. Það er bara lítið af þeim sem að koma í þetta mót. Já. Skora á ykkur fyrir næsta ára. Að mæta. Að mæta. Þetta er svo skemmtilegt mót. Þetta er alveg svakalega skemmtilegt mót. Mér finnst þetta að vera eitt af 2-3 skemmtilegustu mótum ársins. Já, þetta á Britsati og úrslitin. Þetta er svona... Það hitta alla meir og minna. Já,
og gott að spila hann í Ármúlanum. Fínt að spila, þarna eitthvað svaka lúka í söður. Já, sæll maður, það bara... En það ekki slemma, það vantar 2 ásar. Það eins gott að setja að spila fram að tölvu og getur bara sett upp kalkulatorinn og fara að reikna. Já, þú þarft... Ekki reiknar þetta í hausnum. Þetta 18, þetta 18 plus 7, þetta 25 punktar eða ekki? Já, þetta ekki. Gísli... Alla opnar á sterkur laufi. Já, sterkt lauf. Það þýðir bara ég á 16 plus punta og ég geta átt alls konar skiptinga fyrir því. Nú kemur 1 tígull hjá Gabriel, það líka punktasögn, 0-7 punktar. Getur verið alls konar skiptingar. Torkil kemur ekki inn á einu hjarta, hvað veist einu það? Ég ekki hrifin af þessu passi. Ég sé nú melda hjarta. Ég veist það alveg bara... Annarkvort melda hjarta eða reynt að segja frá hálitum. Annarkvort, ef það eru hálitir eða 1 hjarta. Þetta eitthvað norskt sem við kunnum ekki hér á Íslandi. Nei, við erum... Þessi passmiða, sko. Okkur líður ekki vel með það. Nei. Nú segir Gísli 1 hjarta. Þetta svo kvöldið túgesögn. Annarkvort hjarta eða eitthvað annað. Biður 1 spaða. Eitthvað sterkt balans eða hjartalitur. Já. Og nú kom einhverja grandsagnir. Það kom ekki 2 grönd. 2 eða 3 grönd. 1 hjarta biður 1 spaða. Gabriel segir 1 spaða lang oftast. Þetta þýðir ábyggilega eitthvað svona kringum þetta, 25-6 punktar. Já, eitthvað svoleiðis. Nú kemur bara pass. Og þetta ekki áhugavert spil. Nei, það var 3 slag á tígul, alveg 100%. 3 spaða og 3 á lauf. 3 á spaða og 3 á lauf, ánum í 9 og svo ertu nú með kongdrottningu í hjarta. Já, sko, þú getur með þess að lagt niður kongdrottningu í hjarta og góð sem kemur og 10 slagur í borði. Það líka hannig. Þannig að þetta eru 11 slagir. Já, hvar finnst þér að... Hvar á maður að koma út? Aron að koma út? Ég sem myndi nú bara spila hjarta gósa. Makki sagði ekki 1 hjarta? Nei, ég myndi samt spila hjarta gósa. Já, ekki frekar að spila kannski út tígli og vonan eða 5 tígla. Hann gæti kannski ekki komið inn á öðru þrepi. Já, bara gósan í hjarta og hjálpa honum þar. Já. Interessant. En eins og við sjáum það skiptir. Þú veist líka að það sennilega skiptir engu máli hvað þú kemur út. Þetta líklegast alltaf að fara að standa, sko. Ef það einhverja svíningar þá... Nei, sjáu þarna, Aron að hugsa, hann ekki búinn að ákveða sig, hann að pæla í þessu, hvað líklegast að koma út? Spaði virkar ekki. Laufið, sko, rosalega langsótt. Það Þá þarf bara að vera 2 í borði og 2 hjá Sagnhafa og makkir eiga 4. Það kannski besti sénsinn líka. Þetta allavega, það alltaf að taka sér smá tíma og þó svona léleg spil. Og spá í því hvað líklegast að nekkja þessu spili. Hérna skipta yfirslaginni skipta ekki miklu máli. Nei. Ekki eins og í tvímenning, sko. Einmitt, þar viltu helst ekki gefa slag með útspilinu. Einmitt, þar myndum maður til dæmis aldrei koma út með hjarta gósa, það væri allt á hættu. Það bara kæmi maður út með lauf, eins og allir hinnir. Hárrétt. En í sveitakeppni, það aðeins öðruvísi hugsun. Já. Hrafn Gísli fyrst á lauf drottningu og svo Ás eins og hann ætti. Einmitt. Ekki kónginn. Þetta nú ekki spennandi spil, en það náttúrulega, þeir að spila sama spil á hinu borðinu, þannig að það ekkert spennandi þar heldur. Nei, við getum alveg svolítið á þetta. Já, en það kannski spurning að sjá hvort að eitthvað hefði... Kannski að fara hinum einn og sjá, þá við erum á eftir, sko, þá. Einmitt. Kannski við skiptum yfir á hitt. Já, að skipta kannski yfir á hitt borðið. Já, það bara svona 2 lauf, 2 tígla, 3 grönd. Þannig eru 2 lauf alkrafa svo köllu. Já. Segir bara, þetta svona í standardkerfinu, þá þetta sögnin sem opna með bestu spilin. Það 2 lauf. Það segir bara við ætlum að spila game. Já, við erum bara með eitthvað alveg fáránlega góð spil. Eða annarkvort á ég 23 til 24 punta í jafnskipt. Það eina sögnin sem má passa. Og þetta bara eitt af þessum spilum sem falla bara. Eða svona við það. Eða kannski einn uppi, maður veit aldrei. Það erfitt að...
spila hjarta drottningu núna svo sem getur verið að fá svo marga slagi. Tekur ekki 3 laufslagi núna? Já, takk inn ykkur laufslagi bara núna. Já. Og inn á tígul og spila hjarta. Já. Taka bara 3 lauf. Inn á tígul, taka spaðan, tryggja spilið. Já, ef þú tekur lauf og tígul á. Já. En hérna ertu búin að tryggja spilið. Nei. Já, tekið spaða drottningu. Nú þarftu að taka spaða drottningu. En ef hann hendi hjarta þá svo þá er bara 3 hjört úti, þannig að þá getur hann að spila hjarta. Já, þetta spaða. Og kemur til með að enda með 11 slagi, sýnist allar leiðir til þess. Hann taka spaðadrottningu fyrst og svo spila hjarta. Ekki að giska á hann gerir það. Það er náttúrulega mjög vandræðalegt ef hann spilar núna hjarta og það er allt í bakið. Öll 4. Öll 4. Já, það er ekki gott. Þannig að... Ég held að hann taki drottninguna. Taki bara spaðadrottningu og spila hjarta. Hjartakóngurinn er búinn að halda, þannig að það er meiri líkur en minni að ásins ég fyrir framann. Tryggja spilið. Já. Það er sömu úrslit. Og þetta bara fjall, þannig að staðan er, þegar leikurinn er hálfnaður, nú er leikurinn akkurat hálfnaður, þá er staðan 18-0. Hvernig spáðið þú aftur? 30-19. Ja, þú ert svona á trakki við að ná réttu skori. Þetta fer 30-19. Og ég er búin að spá svo oft, ég hlýti einhvern tímann að hitta á svona eitthvað í nánd allavega. Já, heyrðu, hérna er eitthvað game. Já, það er að 10 spila spaðafitt. Norður, suður, austur, vestur. Norður, suður eiga 8 spila samlegu í báðum rauðulitunum. En eiga voða lítinn styrk, þannig að Já, nú kom einhver 2 gröndvík. 4 spaðar ósköp eðlilegu samningur. Slett. Já, þetta sýnist niður bara að vera krafi í game og lofa 4 spöðum. Þarf ekki bara að koma hjarta út til að halda þessu sléttu? Nú koma vantarlega 3 lauf sem sýnir bara að ég á lágmarksvopnun. Og Jón segir bara 4 spaði við því. Já, gæti spurt á 3 tíklum, gátt að makkar 1 lauf eða 1 hjarta. Já, hann á 1 lauf, þá er það orðið... Já, ef makkar á 1 lauf, þá getur hann á 10 lás, hjarta, kóng og spaðás. Það er bara 11 punktar. Já. Þá er bara game slemman bara á borðinu. Já. Nema trompi sé eitthvað 3-0 vesen sko og þú finnur ekki drottninguna. Já. Af því þú veist 10 tromp. Já. Og 3 hjörtu hérna hjá Kalla, það er vantarlega lágmark og engin stuttlutur. Já, og þá ættir hún sennilega að segja 4 spaða. Þá hlýtur Jón að gefast upp. Já. Ég myndi halda það. Þetta var mjög vandað hjá Jóni að segja 3 tíkla, ekki bara strax að henda 4 spöðum á borðið. Það er allt í lagi að kanna spilið og með kerfi sem þú getur gert það. Já. Þú vildir helst fá einspil í laufi, var það ekki? Það er best. Það er best. Einspil í hjarta gæti dugað, þá hefði makkar á lauf, kóng, tígulás og spaðás. Þetta var ekki komið með game líka. Já. Já. Þannig að bæði hjarta og lauf eru bara mjög gott fyrir höndina. Já. Þess að fara yfir þetta. Okay. Hann gefur 1 Q og ég held að Kalli bara segi 4 spaði með ömuleg spil. Allt lélegt sko. Já. Ok, þá deyr þetta hér. En núna gefst Jón upp. Það hlýtur að vera. Já. Alveg búin að kreista allt út úr höndum. Já, hann er búin að melda alveg nóg. Spilamennskan, hjartakóngur liggur ekki en það þarf eiginlega hjarta út. Það hjarta út, annars fer hjartaslagur núna í lauf. Annars er þetta 11 slagir, eða ekki? Mér sýnist það. Já, þetta er svona, það vantar nokkuð svona aðeins meira lífi í þessi spil, sko. Já, allan hefðist báði mín og að fara að rætast. Já, það væri skemmtilega hjarta út með banaspilinu, já. En það bara banar yfirslagnum. Já, það er setur spilið ekkert í hægt. Því að ef við horfum á þetta, sko, sagna að vera aldrei að fara að tapa meir en 1 trompslag, aldrei tapar hann 10 slag,
Vignir ætlar að reyna að gefa Gulla stungu í þessu spili. Já, góðu makker. Já, það ekkert, hann á 2 ása. Já, hjarta tían getur pikka líka upp, drottningun á makker og svona. Hann makker á einspil í tígli í þessu spili, þá hann að bana spilinu. Já, hann fær annan séns. Ég held að ég nú bara spila Laufi núna í slag 2, sko. Spilið svo örugt. Já, þá verður sennilega að fá núna, hann gerði það, spilaði Laufi í slag 2. Já, á hinu borðinu fenguður 11 slagi. Já, nú spilaði hann sennilega bara meira Laufi. Hann spilaði hjarta núna, ok. Það var svo sem, þú ert orðin á seitt, sko, það búið að brjóta út Laufási, þannig að ég hef nú ekki svissað verið í hjarta ef að makker á, sko, drottningun og sagnaði kongin, þá var þetta að pikka upp litin, sko. Já. Þannig að þetta var nú kannski, en þetta skipti ekki máli. Skipti engu máli í þessu spili. Þannig að þetta fellur og nú eru 6 spil eftir, 18 impar. Nóg eftir. Nóg eftir, sko. Það er alveg hægt að skora fullt í þessu. Já. 6 spilum. Ég hef spilað leiki þar sem hafa komið 50 impar í 3 spilum í röð. Þannig að, sko, bara 16, 17, 13, sko. Já. Þannig að þetta, þú veist. Já, við skorum nú 20 impa í einu spili í úrslitunum við fyrra. Já, einmitt. Þannig að við sjáum það. Þannig að það er alveg, það er ekki algengt en það getur gerst. Einmitt, það er alveg hellingur eftir þessu. Já, það var spil hérna í undanúrslitunum, þá stóðu 6 tíglar í austur-vestur og 5 spaðar í norður-suður. Já, það er ekkert smáraði svingspil. Það eru stór spil. Já. Hér er austur með einhverja grandopnun. 8 punktur á móti henni. Norður, suður getur nú kannski komið inn á hálitunum. Kemur pass 1 grand. Myndi ég halda við flesti myndu koma inn á, sína eitthvað. Annarkvort hálitið að spaða. Já, með 6-4 utan hættu, þú verður að gera eitthvað. Og Gulli gerir eitthvað, hálitið. Hálitið. Já, flott. Nú er spurning hvernig kerfi menn spila hér á þessa sögn og hversu vel rætti. Þeir eru náttúrulega held ég ekki par. Ég hugsa þessi eru ekki rættir í þessu östu. Nei, doppl, ok. Og 2 spaðar. 2 spaðar. Á norðri. Já. Og segið þá ekki bara austur, pass, ok. Já. Ég hef nú sagt, mér myndi nú halda þetta. Ekki pass hérna bara, ég var áhuga að spila lauf. Ég myndi nú halda það myndi nú hjá flestum spil sína bara 6-7 lauf. Og ég hef engan áhuga sem hálitinu makker. Já. Þá erum við að tala um það, ef Norður til dæmis á 2 hund í spaða og 1 hund í hjarta og kannski... Hjónin 7 í laufi eitthvað svo leiðis? Já, eitthvað svo leiðis og 10 4 í tígli. Og segir bara pass og segir makker, sorry, ég á ekkert í hjarta og spaða en... Þannig að ég skil nú ekki alveg þessa sögn hjá Vigni. Ég hef nú kannski bara passa hérna 2 lauf ef ég er Jón, setja hans pressa á það. Já, hérna ættu 2 hjörtu að sína gott hjarta og svona frekka veikur í spaða. Það er svona sem flesti myndu spila held ég. Kannski hérna bara melda litin. Ég hugsa hans ég bara á því. Já. En það gæti verið að 2 lauf sé bara 1 litur. Já, þú meinar Cappelletti. Hvað svoleiðis? Já. Gæti, Ok. Gæti verið eitthvað svoleiðis. Já, nú fáum við ekki að sjá hvað 2 lauf þýddu, sko. Ég er ekki bara alveg klár. Það gæti verið þessi 1 litur, sko. Já. Svo gæti að, já. En á norður-suður ekki ykkur að 3 spaði í spilinu? Sko ekki með trompút, sko, þá ertu alveg... Þá ertu steiktur? Algjörlega steiktur, sko, þá gefur alltaf 3 að hjarta, sko. Nei, kemur eitthvað annað út? Þá þarf að koma eitthvað annað út. Það er ekki rétt að mér, það kemur trompút. Og það er ekki að trompa neitt hjarta. Það er ekki að trompa neitt hjarta, það er að trompa 1 hjarta. Það færðu bara 7 slagi, þá færðu 5 slagi á spaða og 2 ása. Sko, hér... Hérna spiluðu Aron og 3 grönd. Torkil 3 grönd. 3 niður. En nú eru Kalli og Nonni að stoppa í 2 hjörtum.
Já, og mér sýnst það nú bara standa Heldur betur. á 4-3. Erum við ekki að tala 10 impa? Staðan hann 18-10. Eitthvað svoleiðis. Já, fær 110, 100 og... Það verður sko drama hérna í lokin, sýnist mér. Já, Þetta var það sem að leikunum þurfti. já. Eitthvað svona að gerast. Og auðvitað eru þetta þannig spilar að þeir alltaf ekkert að fara í gegnum einhver 10 spil og skora ekki impa, sko. Nei, það er mjög sjaldgæft að það gerist. Það er bara, þú veist... Það er svo mikið random í spilinu, Já, sko. það er bara banna líka við borðið. Þú verður alltaf að fá eitthvað inn, sko. En hann bara trompar eitt spað í viðbót og hann fær alveg... Hann er komið með 3. Já, svo getur hann trompað eitt spað og komið 4. Svo á hann 3 hjartaslagi viðbót. Það eru 7, 10 kóng, það eru 8, svo kannski eitthvað meira. Ég veit það ekki, sennilega ekki. Já. Sennilega er þetta slæðinni sem hann fær. Já. En það er nóg, það stendur. Það er 410, það eru 9. Þannig að nú ætti staðan að vera 18-9. En sérðu hvað er hægt að skora mikið með því að vera á réttu róli. Já. Bara í spila bút versus 3 grönd var náttúrulega hroðalegt með þetta, með bara 1 stopp í spað og hann átti 6 og hjarta á sem innkomu. Já, og lauði allt í stöppu. En þeir áttu 24 punkta samt. Það er oft sem að já, fer í 3 grönd á hættunni með það. Já, ég hugsa sko að Austur hefur alltaf gefið áskorun eða bara keyrt í game ef það er ekkert komið inn á. Nú er spilið búið. Nú eru tryggðir 3 slagir á hjarta. Já. Hann fær enga fleiri slagi en þessa 3 hjartaslagi. Jú, hann getur, hann bara tekur trompin og hendir laug og spila tíklu og fara í yfirslag. Já, svona stiklusteinar. Já, glæsilegt, ég sá þetta ekki. Herðu, þá erum við að tala 10, ekki? 140. 140. 440, það eru 10 bara. Þetta var falleg spilamennska. Glæsilegt. Það var falleg spilamennska. Sjáu þetta, það er orðið 18-10. Þetta er bara 1 gameswing eða svo. Hérna getur nú eitthvað gerst. Já, þetta er bara 1 gameswing. Sérðu? Á 7-5. Og liggur allt í bakið. Östu byrjar. Já. Já, opna bara veikum 2 tíkli og pass. Segir ekki bara 4 spaða við því? Er eitthvað annað að gera? Hvað með 2 spaða, 3 hjörtu, 4 hjörtu? Já, ég veit ekki. Ég myndi bara segja 4 spaða á þessu spil. Ég var ekkert að láta makki vera með í þessu spili. 4 spaða pluss 1. Já. Já, hann gerir það. Þetta er svona klassist þegar ég kalla, hann bara... Já, meldar það samning sem heldur að sé bestur. Þú ætla að fara að melda svona spil og svo kannski einhver hjónin í hjarta og hefur kannski komið þar út. Já, ætla að koma ekki í hjarta. Nei, kemur lögkongur. Nei, þetta kemur á besta útspilið en þetta er náttúrulega, nú getum við trompa. Nú er þetta bara handavenna. Trompa einhver hjörtu hann í borði og... Já, og við hendum niður einhverjum í tígulás og kóng. Já, en nú kemur sko hjarta drottningin, þannig að hann væntar að bara... Ég hugsa hann ætti bara að spila spaða núna, sko. Skilur, taka bara, af því hann á 6 spaða, hann ætti bara, held ég ekkert sem að þurfa endilega að gera þetta, sko. En... Ég hugsa hann sé að spila upp á 12 slagi. Já, já. En núna kemur hann til með að stytta sig á mikið. Þannig að hann fær aldrei slag á hjarta 10. Nei. Nú eru, sem sagt... En ef spaðin hefði verið 3-1 eða 2-2, þá hafði hann verið að
fá 12 slagi. Einmitt. Það er bara 4-0 sem drap þess. Þannig að þetta fellur Já. og þá eru 4 spil eftir. Já, þetta er 8 stiga munur. Eða 8 impa munur svo köllum þetta. Þetta eru þessi tölur hérna uppi við köllum þetta impa. Já, ensku er þetta International Match Point. Yes. Við köllum þetta bara impa. Ég er búin að spila í 15 ár þegar ég komst að hvað þetta var. Þetta er gott fyrir ykkur byrjendur að sjá það, sko, þegar svona að melda stundum bara svona heldur úr standir. Þú verður ekkert að flækja þetta með einhvern sögnu, bara segja bara geimið. Ég held ég vinni 4 spaða, bara melda maður 4 spaða. Ekki láta makker eitthvað vera að kropla með í þessu alltaf. Hérna standi ekki 4 spaðar hér? Já. Vignir ákveður ekki opni í 3. hönd á tígli. Já, hefur opnað 1 tígli eða 2 tíglum eða verið að spila vika 2 tígul? Ég hef bara sagt pass. Ég er rosalega illa við svona 300, 200 hendur. Ég slæma reynslæðum. Já, ég hef átt mjög erfitt með að segja ekki 2 tígla þessu spil. Það passaða makker og þú vilt ekki sjá pass, doppel og allir pass og þú bara ert að henda út 800 kalli bara allir svo marga tapslæði, sko. En þarna var bara 1 spaði, 2 spaðar, 4 spaðar og það getur nú alla verið léttara spil, sko. Það er bara 12 slagir með til dæmis tromp út og hjart út, 10 slagir með tígl út. Glæsilegt, Gulli hitta á tígul út. Já, er það ekki svona nokkuð aðluttum spil? Jú, ég held að Reyna að búa til ykkur slagi þarna? Jú, ég held að þetta væri nú svona sem flestir myndu spila út. Makker opnaði ekki á 1 spaða í 3. hönd, þannig að... 1 hjarta. Já, ég meina 1 hjarta, seg. Ok, þá endar þetta slétt. Já. Það er... Spilið bara búið núna. Fá alltaf laufslag. Það er bara 2 niðurköst í hjartað. Komast ekki hjá því. Yes. Ef við kannski að... Skuttla okkur aðeins yfir á hittborðið, sjá hvað er að gerast þar. Þar er í 4 hjörtum og þeir tóku ekki slægina sína, þannig að hann er að fara að fá 11. Að fá 11 slagi. Þannig að nú er Gulli að bæta við sig 1 impa. Já. Þannig að þegar 3 spilur eftir, þá er staðan 19-10. Grindvíkingurinn, hann ekki að fara að Grindavík. Hann er uppalinn og fætt uppalinn í Grindavík. Það ekki? Já. Sérðu hvað er að gerast núna? Já, þeir tók Laufásin í farin, já. Já, svo, veist, hann er með báða þess að svo hann Trump heima líka. Já. Ok. Við reknum með að þeir sé að bæta við 1 hér. Já, mér syndi þegar hann spilaði Lauf í 3. slag. Já, það er bara sjáum hérna smá galdrabráður rétt bráðum, þá breytist þarna 18 í 19 eftir svona cirka 10 sekundur. Þeir eru að spila bara standard með yfirfærslum. Já. En 1 grand greinilega bara Eðlilegt. Og ekki bara... Það var bara 3 grand. Já. Þetta er nú ekki gott spil fyrir Sveit Gabriels að fá. Þetta er nú svona eitthvað svona plain 3 grand. Spaða gósi út og þú átt 3 á spaða, 4 á lauf. Já, einhverja tígul á hjartaslægi. 3 á tígul. Já, það liggur nú vísu. Já, ef þú spilar upp á það, og spilar á drottningu, ás og svínar. Já. Þarftu þess eitthvað? Þarftu þess ekkert. Kannski kemur það í lokin að Átti ekki 4 á lauf, 3 á spaða. Já, þú sér það hvernig sko að Norður þarf að kasta einhverju af sér. Já. Það þarf að kasta 4 spilum. Hann har bara 1 lauf. Já. Það verður ekkert gaman hjá honum. Nei. Svo eru 9 á 8 þarna í hjarta. Það eru stórveldi, það sem Gabriel á gosa 10-7 og þarf að kasta hann inn í laufið. Hver hefur hann að kasta núna? Og þarf hann að kasta spaða helst. Einmitt.
En hann veit svo sem að pabbi sinn Gísli á 5 spaða. Gísli veit að Gabriel Já, fyrirgjöf. Þannig hann veit, Gabriel veit líka að Gísli átti 4 spaði í upphæði. Já, af því að 1 grand neita fjólmynd í spaða. Þannig að þeir vita svona cirka hvað báðir eru með. Gísli veit að Sagnar átti Áskong í spaða. Já, þá þetta, hvað eru konið 3 10-slagir og pluss 4, hvað eru konið 10-slagir alveg. Og hann fær enga hjartaslag, ekki bara að segja hann endi með 10 slagi. Nú. Já, Makki kallaði tígli. Spaði í gegn. Og svo fá þeir alltaf 1 hjartaslag, eða ekki. Kannski reynir að stela núna 1 hjartaslag. Torkil. Það er ekki ókeypis. Jú, þá fekk hann 11. Nú var hann rest. Já. Nú hendur hann bara hjarta. Já. Eigum við að fara yfir á hittborðið, við erum að sjá hann að fá 11 slagi hér í 3 gröndum. Og spaðagósi út og laufkongur, þetta allt að gerast eins. Það var dúkkað. Engin munur, kemur bara lauf á 10. Og Vignir hendi spaða. Það var ágætt. Meiri spaði væntanlega. Þetta svona betri vörn. Já, hann hendi bara spaða eins og ég var að tala um á hann. Já, hann hendi spaða. Vildi eiginlega ekki fá rautt spil í Svisk og þetta svo getur verið að pikka upp svo mikið. Þetta svona, ég veit ekki hvort hann sé að, hann veit að Sagnar Áskong, hann væntanlega að spá eitthvað. Hvað hjarta? Hvað Makki hjartspaða tvistu, hvað þýddi það? Já. Já, nú tekið ég bara sem tífulgalli. Já. Ok. Nú þarf þetta að setja drottninguna, glæsilegt. Vel gert, Nonni. Ef það setur lítið, þá getur nefnilega Vignir sett bara lítið. Já. Ok. Og nú tímið til komin að stela hjartaslaga. Við erum búin að sjá þessa sögu áður. Þetta að gerast eins hérna. En nú á hann eftir að svína tíglinum, sko. Já, verður ekki eitthvað spila núna hjarta, verður ekki eitthvað að sjóa upp eitthvað? Jú, þegar norður á 1 lauf, og þetta voru svona kannski dálítið, en Svo spila hann. ok, nú getur hann fengið sömu 11 slagina. Tekur hann 3 svo lauf. Og sér að norður átti bara 1 lauf. Við svo búin að sjá það áður, en þannig að það voru kannski dálítið líklegt að hann eigi fjóliti tígli og 9 kom, ekki 10. Já. Það er ekki að giska á hann. Látið bara spila upp á tilfinninguna og svína þessu.
Venjulega þegar menn svissa þarna í nýjuna í tíkli þá eru aldrei að fúla makkar eitthvað. Nei, það getur verið rosalega dýrt. Hverju hendir Gulli, spaða, hjarta, hjarta. Nú erum við búin að henda svo mörgum hjörtum sko að núna allt í lagi að svína tíkli. Hann svína tíkli held ég. Þetta það fyrir ekki að spila upp á 10, 9, 3 og svissar í 9, hver gerir það? Það gerir það enginn. Hann svínar áttunni. Nei, þetta svona, þetta svolítið lýsi Jóni svolítið sem spilara. Já. Hann vill vera öruggur. En þá kostar það 1 og staðinu þá 20-10. Það kannski skiptir einhver máli. Skiptir einhver máli. Við skulum sjá til, það eru 2 spil eftir. Við ekki bara vera hér. Skulum sjá. Staðinu, 10 einbar ekki neitt. Jæja, hvað erum við að gera hérna? Hérna gæti nú eitthvað gerst. Þetta einhver svona... Hann opna á 2 hjörtum, hann opna á 2 tíklum sem multi. Já. Hann á hvort veikt með hjarta eða veikt með spaða. Já, og upp í 9 punkta. Þeir spila 2 hjört og 2 spaðar 10-13 á 6 litur. Hefur opnað á veikum 2 hjörtum með þessi spil? Já, það gert. 10-9, það svona tengir höndina þeim saman. Þú ert ekki hræddur við að missa ykkur spaða? Nei. Þá bara missir maður það. Já, doppl. Nú maður með 7 lauf. Já. Spilaði væntanlega að 3 lauf lofar einhverjum spilum, við köllum það Lepensol. Já. Eða segir hann 2 grönd sem biðja þá 3 lauf. Það finnst hann ekki að fyrir 3 laufum. Ég finnst hann ekki að fyrir 3 laufum. Fallið spil. Nei. Já. Hann ákvað að segja 2 grönd. Þetta svona... Þetta svolítið... Svona hálfgerð afmelding. Þetta svona að segja... Biður 3 lauf. Segja ég ætla bara að spila 3 lauf. Já. Þá hlýtur hann alltaf að passa það. Ég veit ekki hvað hann ætlar að melda annað. Annað hlýtur að vera þá orðið sterkt, sko, ef hann fyrir að melda núna lauf meira. En við svo sjáum hvernig spilið það má nú ekkert fara neitt. Það stendur ekkert í austur-vestur. Já, þetta áhugaverð leið sem Jón fer hér. Ef menn spila eins og Lepensol, þá myndu 3 lauf sína áhuga á geimi, þannig að 2 grönd var í veikt eða slemma, sko. Hérna 2 grönd. Eða þá kannski, hann sagt, 4 lauf strax. Hérna meldar hann sko 2 grönd, fær 3 lauf og meldar svo 4 lauf yfir 3 lauf. Já. Hvað þýðir það? Þetta ætti kannski bara að sína svona 7 lit og áskorun í geim. Já, og áskorun í sko 5 lauf. Já. 3 grönd ekki inn í myndinni. Einmitt. Ef hann vill fara í slemmu, þá segir hann bara 4 lauf við doplunu. Já. Þannig að þetta var bara, þetta ekki bara vel meldað hjá honni? Já, ég svolítið hrifin að. Já, þetta var vel. Og hvernig fer þetta? Þú gefur... 2 lauf. Þetta ekki að fara 1 niður. 1 á tígul, 1 á hjarta. Sko, ef það kemur spaði út, og það kemur hjarta ás út, nú hægt að vinna spilið. Trompa niður kóngin. Já, trompa niður kóngin. Það nú gott fyrir Gabriel út að þeir standa 2 hjört á hinum borðinu. Já. Ef hann að fara að fá 130 hér, sko nú kemur spaði og nú spilið sko, hann átti nú kannski að taka á drottningunni í borðið, sko, hann er alltaf fljótur á sig hérna Kalli. Já. Og algjör óþarf að vinna þetta sko heima, allt í laginn. Spila kannski núna lauf á kóng. Litlu laufi, reyna kannski að eiga einkom á drottninguna. Allavega hlýtur hann að spila laufi núna. Ok, trompar hjarta og spila svo laufi. Þetta er allt í lagi. Kóngurinn kemur. Það varst líka að vinna spilið í sko spaðanum 3-3. Já. Og bara spilinu lokið. Glæsilegt, 130 kall.
það eru 6 impar, þannig að við erum að fara að fá fyrir síðasta spil 2016. Já, þá getum allt gerst. Sko. 4 impa munur. Þá má nú... Af því að við vitum hvað gerðist á hinu borðinu, það voru norður og suður að spila 2 hjörtu, austur og vestur kom ekkert inn í sagnir. En þar hefur gengið bara 2 hjörtu pass. Ekki sennilega, já. Ekki, hvað? Og Kalli hefur aldrei passað með 16 punkt á æfinni. Nei, hann hefur ekki sagt 2 grönd. Já, 15, hann með 15. Já, segir ekki 2 grönd þarna með drottningu fjörði hjarta? Jú, mér finnst þú ekki eiga að geta passað með þessi spil. Þú verður bara að gera eitthvað. 2 grönd kannski. Makkar er vandanum með stutt hjarta og gerði ekki neitt. Já, kemur bara drottningin og allt örugt. Meira lauf bara og lagt upp. Spilinu er lokið. Gefur bara 2 lauf. Tígullin og borði fyrir hjarta drottninguna. Nú kemur tígull. Upp með ás. Hjarta drottning. Tígli hendur borði. Klæsilegt hjá Kalla. Kann þetta? Nú áttu að fá að trompa á sin félagi. Það er allt í lagi. Nú farið hvað sem er á hann. Þar með þetta eru að fara að fá bara æsispennandi síðasta spil. Nú Og til þess að skora 50 impa þá þurfa þær 34 í síðasta spilikunar. Hvernig er það hægt? Býður skalinn upp á það? Nei, 24 er mest. Já, ég man aldrei ekki eins og hvað skalinn býður upp á, sko. 20, okay. 6 impa til Gabriels. Já. Kemur alveg úrslitaspil. Ok. Já, hann er opnað á 2 tíglum. Multi. Já. Já, Gísli segir bara 2 hjörtu. Og Aron kom ekki inn á? Nei. Þannig að núna er beint úrslitaspil. Ok. Hvað getur gerst hér? 1 lauf. 1 spaði. Já, það getur margt gerst í þessu spil. Norður getur doblað, logið aðeins spilin sín eða bara passað sem er eðlileg sögn. Já, Vigni gerir það. Austur segir væntanlega pass. Pass. Og 2 lauf. 2 lauf. 2 spaðar. 3 lauf. 3 spaðar. Ekki dobl. Dobl. Yfir 3 laufum á spilina Sjóns. Makki segir 2 spaða. Já, hann á 4 til hjarta og... 3 lauf. Já. Ok. Hún kemur ekki bara dobl. Nei, já, pass. Það var vel lukkað. Ok, nú koma vantilega 3 spaða. Við verðum ekki að gera eitthvað hér. Með 7 punkta, Makki lítur að vera rosalega sterkur. Já, svo er spurning. Sko, er þetta sterk sögn þegar Makkar passar eða er það hindrunarlög? Þú getur sagt 2 spaða hérna. Já. Með sterkar laufhund. Já. 3 hjörtu, það er svona loðinsögn. Er þetta ekki bara eitthvað fitt við laufum? Ég veit ekki, akkur er þetta ekki bara 7 litur í hjarta og veikspil. Segir hann ekki dobl það? Sko, svona sagnir, ég er ekki hrifin af þeim. Það er að bjóða hættunni heim og þá miskildi Makkar sögnina. Og Guð minn góður. Að henda þessu frá sér í síðasta spili. Já. Allavega eiga norður og suður ekki að vera að spila hjarta á þetta spil. Nei, en hvað stendur í austur vestur? Standi ekki alveg... Sko... Stendur ekki hátt í 4 hjörti í spilinu? Það liggur rosalega vel. Já. Það standa jú 4 hjörti í austur vestur. Þetta gæti verið góð fórt hjá... Jón, við verðum bara, ég veit ekki hvað við að vera í þessu síðasta spili, þetta er bara mjög skemmtilegt fyrir sjónvarpið, en verður ekki að svissa yfir og sjá hvort þeir er að komast í 4 hjörtu. Þeir eru í 4 spöðum og það er bara Það er dán. Nei, tígullin var hann góður. Og það er að vinnast, já.
Þannig að þá skiptir þetta ekki máli. Þau eru bara aftur á hittborðið. Nú má hann vera Nú má hann vera hérna í allan dag og Já. þetta er... Og gott hjá Gulla að passa niður 3 hjörtu, ódoblað. Þetta er rosalega drama. Maður bara, fáum bara allt sem við viljum fá. Stórslys, þetta er náttúrulega það sem við kallum stórslys. Þetta spil hjá Gulla og Vigni. Já, þeir eru heppnir að vera ekki á hættunni. Og Vignir hugsa þetta þannig, ég doblaði ekki eitt spaða, ég passaði ekki 3 lauf, ég get ekki á tjartan. Já. Mér finnst að sögnin eigi að þýða það. Gulli hugsar, makker á bara veik spil, hann á bara 1 lauf og 7 hjörtu og ég... Meldar ekki alltaf dopp með? 3 púnta. 7 lit. Þetta er ekkert svona einfalt. Þú átt bara, þegar þú situr við britsborð, þá áttu bara að forðast allt svona. Þú átt bara að segja 3 spaða, spurjum stoppir eða segja pass. Já. Þetta eru bara óþarfa, hérna... Torturbiti. Já, þetta er svona að vera að kvelja makker í svona hlutum, þetta er bara óþarfi við borðið. Það er hann komið með marga slagi? Já, það standa náttúrulega 4 hjörtu, svo við sjáum, þannig að vörnin ætti að taka þetta spil 5 niður þá. Hann á að fá 9 og á enda með 3, það er 6 niður. Það er 300, en hann er nú komið með 4 slagi og er að fá... En ekki að fá 10 slag? Já. Hann er að fá 1 enn. Hann fær 5 slagi, hann fær bara... 4 niður? 4 niður, já. Það er 200, 220, það er 6. Græða 6. Leikur endar 26-16. Þannig að við fáum að sjá eftir viku. Gunnlaug Sævarsson og Grant Thornton í úrslita leik. Gabriel stóð sig alveg frábærlega. Ekki segja það? Jú. Glæsilegt hjá þeim fara svona langt. Við erum 13 sveitir dottnar út úr mótinu. Við byrjuðum með 16 sveitir. Já, nú eru 2 eftir. Nú eru bara 2 eftir. Núna datt Gabriel út. Þetta er svona bikarkeppnisform. Töpuðu 26-16. Og við bara þökkum fyrir mjög dramatískan og skemmtilegan leik. Gaman að hafa þig hérna með okkur. Já, þú varst nú nær giskjunu heldur en ég var langt frá því. Já, ég var aldrei náttúrulega. Við kannski verðum hérna hvoru næst ef við þurfum að spila leikinn. Já. Og vera kannski einhverju aðrir í stúdíói. Já, geta þér. Einhverju skemmtilegir. Já, tekið okkur fyrir. Já, við bara þökkum fyrir kvöldið. Kæra þakkir. Og eigi góða páska. Gleðilega páska.